Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq byan ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq byan ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr. Aryamq byan ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu mqtav ghaqkhaer-euq garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma. Iqnan-aq, Jarlif yawshuif dmq lafkhoer anr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-euq garkawv jamaeq ma. Tiqjeq-aq, Jarlif yawbae oeq dmq-eu lafkhoer, Maqtaeq-euq sanqbof khawr-eu Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer, mqtav ghaqkhaer nae mr-euq Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar hawr-eu naef-eu garkawv-anr myaqni aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer-aq, mqtav ghaqkhaer nae gar mr-euq mqtav ghaqkhaer nae cawba-euq kof pov aertaq-euq mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav-anr ghofdav ler ngae. Nyiq, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr cawba-euq. Smr, mqtav ghaqkhaer Pirlirpuv-anr sheuqghae-euq. Oeq, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr bi kurlaq ir-euq. Ngaq, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr tiqpov par cawba-euq. Kof, mqtav ghaqkhaer Pawrluv-anr jaqlaer baw-eu lafkhoer ghaq bif-awr cawba-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 10 hawr-eu 11, yawhuiq 1 yawnyir 10 hawr-eu 11-anr hawsher. Ghaqkhaer deuq Yeqsur mq-anr ghofdav ler luf gar hawluf ngae, maeqtsoeq yawpyur dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq jaqpyuq ni dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae nawmaf mq-anr ghawrlor hawluf te. Nawmaf naeq-aer ghawq-ir-anr mq-anr ciqdav lef-eu Yeqsur-aq, nawmaf-euq maeqshi nae mq-anr ghofdav ler-eu lof-aer tiqpov parya kale mae laer, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq ghaqkhaer deuq-anr aernaeq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr hawr-eu ghaqkhaer deuq pafkuv-anr nyaef-anr taq-eu gar cawba le-euq mae. Khoerngae mir, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pafkuv-euq larghov pan-awr nae, ghaqkhaer deuq-anr sheuqdov naeq le-euq mae. Pirma deuq, Saqduqgaer tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr myavnav-awr yawdoer janr-eu laer noeqcaev-awr nyaef-anr taq-euq mae. Aerkhawf, uqcif khoermir mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr sheuqdov le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Pirlirpuv-anr sheuqghae-euq Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 26, Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 26-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Laeqhmq-awr laf-euq paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqyaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq laer aernaeq ngae, Pirlirpuv laeqhmq dan-awr ir-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq tsawrhaq tiq ghaq manq lavlawq jeq-awr, Jarlif guiqguiq-aer ghofle luf gar tanqpuq ir-awr, aqyawf guiluf-eu Jarlif khoerdeuq-euq dawqtsuif Pirlirpuv aqyawf-anr aer shaw naeq ngae, Kali-anr janlar-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr bi kurlaq ir-euq Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 3, yawhuiq 10 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, tiqnan-aq, Gawqneqlir uqcif uqtaw paw naqliq 3 laf khoer yamq-anr, yawsanr lafkhoer byacaevni heulof-aer yamawr duq-eu mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, Gawqneqlir-or laer kur-awr aer-eu, Nawqnae guiqlanq shar-euq khawr-eu aqcawq-anr cawba naeq-eu gar-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mirnae, Miqyaer narhaq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Sirmoq laer kur-eu Beqtuvluv-anr bi kurlaq ir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Gawqneqlir yaer deuq-anr khaerghae-awr, Beqtuvluv-anr bi kurlaq ir-awr larkeuv ngae, aqyawf nae kharya mawr-euq mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeq-eu Beqtuvluv-anr jawrnaeq-awr, Beqtuvluv guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, Gawqneqlir lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr tiqpov par cawba naeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 11, Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr khaeq-awr, Yaqkov-anr saef-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu gar, Yurdav tsawrhaq deuq nuima tsaq nga laer noeq-awr, nuima tiqtiv par huiqdzaeq lar-awr, Beqtuvluv-anr nyaef-awr pafkuv-anr dawv-awr, yaer tiq maf-euq oeq ghaq byan-eu oeq maf nae bi loq-eu mae. Mq byanlar nar, Beqtuvluv-anr sheuqdov-awr mirkhanq yaq-euq maeqshi yarkhaq dar ma laer laeqhmq taq-euq mae. Nishawq nan-aq, Beqtuvluv-anr sheuqdov ma laer Heqlor noeqcaev taq-awr, yaer deuq yawmuiq-aer bi loq-eu mae. Smr cav nyiq cav paftawf-awr, aqyawf-anr loq-eu yaer nyiq ghaq-euq arkaq-anr Beqtuvluv yufkhav taq-euq mae. Pafkuv-euq ghovkhaeq-anr khawf yaer deuq lofluf mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv yufgar oe-awr, Beqtuvluv-euq bafpu-anr ngawq yuf-awr, Yawkawr-aer tur-awq laer lavnoeq-eu mae. Beqtuvluv-euq aqlaf-anr paftaq-euq smr cav gaqpuir jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Jovpaf paf-ir-awr, saeqnawv nawq laer aernaeq ngae, Beqtuvluv saeqnawv nawq-eu mae. Nawq-euq maeqtsoeq canlanr-awr ngaq-euq maeqnan lar-awq laer aerngae, Beqtuvluv paqkuv-anr nae lafnyir paw mqtav ghaqkhaer-euq maeqnan caw tae dov ghae lef-eu mae. Aerkhawf, Beqtuvluv mqtav ghaqkhaer heulof-aer aqyawf-anr sheuqdov le-euq nya laer maqsiq duq-a siq. Yawsanr lafkhoer yamawr-euq jeq nga laer taef-aer noeq-eu mae. Aqyawfnyaf loqduq yawqtsanr yawq oejeur-awr, nyiq tsanr tiq tsanr khawf oejeur-awr, meuq paw danrdov ghae-eu garma-anr jav-eu smr larghov ghovma-anr oekeuv-euq mae. Larghov ghovma khoerkhawf, aqyawf yawq pan-ir-awr, aqyawfnyaf lafnyir paw irdov ghae-awr, can can-aer ir ghae-euq mae. Yanr paq-aer guv paq-aer ghae-eu yawqtsanr navluf-anr sheuqdzeur sheuqbuq jir naeq-awr, mqtav ghaqkhaer aqyawf naeq-aer ghawq-ir-awr, mqtav ghaqkhaer ghofdav ler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer ghawq-ir ngae, Beqtuvluv yawmuiq paq-aer noeq ganr lar-awr aer-eu, Heu-aq, yufmav mav-eu maqngeur lawhawr nya tawr, aqdir aqmar lawhawr nya-iq. Miqyaer-aq, aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khaer-awr, Heqlor nae noeqtmq taq-euq gar ngaq-anr bi kakhof le-euq nga laer Beqtuvluv aer-eu mae. Beqtuvluv paqkuv-anr nyaef anr-euq mirnae, Kalizaq armur murlan-aer Beqtuvluv-euq gharduq nuima keuv duidui-eu lafkhoer guiqlanq shar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, Kalizaq armur deuq caev uiqler-awr, tiq ghaq paq-euq gharduq guiqlanq shar nar, Miqyaer maqnarhaq-a lor. Miqyaer-aq, Kalizaq armur mirtsaq khoertav bae-euq heu, Yeqsur Kali-euq dordar gharduq laer baetaq-euq mirnae, Kalizaq armur nae kharshar-euq shardawq-anr Miqyaer aqdir aqmar narhaq mae. Miqyaer Kalizaq armur-euq shardawq-anr maqnar khaqgeuf naeq-eu lawnmr-aq, Beqtuvluv buq-ir law-ir-eu garma maqdanr law hawr nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Sharnoeq sher, Miqyaer nae maqkakhof naeq-eu lawnmr-aq, Beqtuvluv aqjox-aer ghae-awr nae buq-ir nya nmr. Smrcav nyiq cav nae paftawf-awr, yaer nyiq ghaq-euq yawkaq-anr bi yuftaeq taq-euq aqjox-aer ghae-awr nae buq-ir nya-eu paqkuv ghovkhaeq-anr khawf yaer lofluf-eu mae. Yaer khoer nyiq ghaq khawf maqbi noeqlarni, paqkuv larghov khawf maqpan ni, smrcav nyiq cav paftaq-euq bi galae-awr, maeqtsoeq dm saeqnawv nawq laer aernaeq-awr sheuqdov ghae-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr ghawq-ir ngae noeq ganr lar-awr, Maqli-euq nymr-anr ir-euq mae. Khoergar aqyawf irkeuv ngae, tsawrhaq ghawqmyani uiqler taq-awr guiqlanq sharluf-eu mae. Aqyawfmaf Beqtuvluv-anr yamawr-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf aqjox-aer yabuq ir-euq garkawv aqyawfmaf-anr jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf jaqlaer baw-eu lafkhoer ghaq bif-awr cawba-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 27 yawnyir 23, yawhuiq 27 yawnyir 23 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar uqduq tanq-eu ngaq-anr uvlanr-eu Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq, mircif ngar jawrgar oe-awr, heulof-aer aer le-eu mae. Pawrluv-or, taqguv. Nawr sanqpaq Gaersaq-euq maeqshi yayawf ler taef-a. Miqyaer nawq-euq myavpyawq-anr haw-awr, nawq naeq-aer sarbaq-anr kharjiq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr maqya shirni bijeur-ir taef-a laer aer le-euq mae. Khoermirnae, cawqdeuq-or, nuima khaqduq ni jawr-awq. Ngaq-anr kharaer naeq le-eu lof-aer, aqdir aqmar pyeuflar taef-a laer, ngar Miqyaer-anr jan ma laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf jeqluf-eu lawq khoerlar, kharshuif-anr coeqcmq taq-euq mirnae, maqluv maqlav nya-eu mirnae, lawq danqdan paw irkhawr tanq-awr, tanqpav tanqsav cawv jir-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqshir ni yajeur ir-euq mae. Miqyaer Pawrluv-euq myavpyawq-anr haw-awr, yawqghaq navluf-anr cawba naeq-awr bijeur ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer mqtav ghaqkhaer-anr 65 pov aerkeuv taq-euq mae. Tiq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 5 yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Ngar parhaw lef ngae, mqtav ghaqkhaer arsaer arlam ghaq-euq tersar yagaq-euq ma. Dzoeqdzaq nuirmanq daefluf-eu jeqzaq khoer oeqmawr hawr-eu, aqyuif aqtsu khoer 24 ghaq-euq tiqjawq, aqyawfmaf yawfluf-eu mae. Aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gur-awr heulof-aer car-eu mae. Tsaevgar yadaq-eu yawryaq baoq khawr-eu pyurshuir myawqganq, yaqsiq tsawrganr khawr-eu ghaq, taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq, yawshaef khanqsaer huiq-eu jeq, jaceuq naeq-eu jeq, heudeuq-anr ya-eu geur mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jmq diqtaq-eu deuq-anr cawba-eu. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1 khawr 3, yawhuiq 7 yawnyir 1 khawr 3 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Mirtsaq oeqcoer oeqpyawq-anr mqtav ghaqkhaer oeq ghaq yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Mirtsaq khoertav iqmalavshav khoertav maqaer, arbawr-anr maqaer, jaqlaer maqbi bawni, mirma oeqcoer oeqpyawq-eu jaqlaer-anr aqyawfmaf nyaeftaeq taq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq jmq yur-awr, nanrma dovkhaeq pawnae larluf gar ngar yamawr-euq ma. Mirtsaq khawr-eu iqmalavshav-anr lavluf lavsaer-eu gharduq, Miqyaer nae baoq biftaq-euq mqtav ghaqkhaer khoer oeq ghaq-anr, aqyawf tersar yawkhav-aer gurgaq-euq mae. Aqdui-euq Miqyaer-euq zaqkhav-euq narkhawr-anr aqdui jmq maqdiq ghaq-eu khoerkeuvni, mirtsaq-anr maqaer, iqmalavshav-anr maqaer, arbawr deuq-anr maqaer, tiqjeq-iq taqghae lawqsiq laer mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, khaeq-eu khav-eu jeq pyaeqka lef-eu mqtav ghaqkhaer yawbae ghaq darkhae baw ngae, siqkeuq-eu uqyaer arsiq mirtsaq khoertav gale-awr, mirtsaq tanqkhawr smq bymr tiqbymr, arbawr smq bymr tiqbymr khawr-eu buqnyoer dawqtawvluf puivdzaq jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq darkhae baw ngae, gawqjawq jawqma-anr dur-eu tiqjeq, miqdzaq dofdov-aer iqmalavshav-anr ga anr ir-awr, iqmalavshav smq bymr tiqbymr siqpyeuf ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer smr ghaq tiq ghaq darkhae baw ngae, miqdzaq miqdof-anr dur-eu aqguir guirma tiqsiq mq-anr nae gaka le-awr, lawrbaq baqma smq bymr tiqbymr khawr-eu lawrgawv gawv yaq deuq khoertav gadav le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oeq ghaq tiq ghaq darkhae baw ngae, nanrma smq pav tiqpav, bala smq pav tiqpav khawr-eu aqguir smq bymr tiqbymr-anr yawler-awr, nanrma bala aqguir khoerdeuq-euq yawshaef smq bymr tiqbymr teq ir-euq mae. Nanrghanr smq bymr tiqbymr khawr-eu uqcif smq bymr tiqbymr yawbya maqbya ni pyeuf ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer ngaq ghaq tiq ghaq darkhae baw ngae, aqguir tiqsiq mirtsaq khoertav gaka le gar ngar yamawr-euq ma. Aqguir khoersiq-anr maqli ir nya-eu duqkhanq-anr pan-eu manqtawf khanq biftaq-euq mae. Maqli ir nya-eu duqkhanq laer aer-eu-aq, mirtsaq danqdan nafdui dui gar jav-awr, naef deuq-anr arsaq saq-eu pov maqkhaeq maqkhav naeq-eu khoerkeuvni nyaef anr-awr bijawr-eu jawrduq mae. Mqtav ghaqkhaer kof ghaq tiq ghaq darkhae baw ngae, Miqyaer maeqshi jav-eu shuir nae janr taq-euq lawrduq-euq lafcoer oeqcoer-anr nae manrdov le-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer-euq gharduq sarkir kamq-eu, Sanqpaq Yeqsur bawrtsanq lafkhoer hawq maqja-aer jawr-euq 40 nan 40 mir byanlar ngae, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jurlar-euq mae. Yeqsur Saqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur. Saqdaq-or, dov-ir-awq laer aernaeq-awr, naef Saqdaq dov-ir janr nar, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr, Yeqsur-anr ngaeqghae le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer bawrtsanq lafkhoer Yeqsur-anr cawba-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqdir jawr mae. Aqkar nar, tsawrhaqzaq shir-euq ghofdaef lar ngae pov-aq, sheuqdanq dzaq taf-eu jeq maqpar jav mae. Mqtav ghaqkhaer lof-aer yapyeuf mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq noeq-eu-aq, heuzir daef ngae sheuqdanq dzaq-eu jeq baw-eu lof-aer shir-awr par ghofdaef lar ngae pov khawf, sheuqdanq dzaq-eu jeq jav taef-a laer noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqdanq dzaq-eu jeq baw-eu-aq, heuzir daef ngae-euq gharduq taef mae. Mqtav ghaqkhaer lof-aer yapyeuf mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Yeqsur-anr jan-awr shir-euq deuq-euq saflar-aq, mqtav ghaqkhaer oe-awr, mq khoertav-anr sheuqghae-eu mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 22, yawhuiq 16 yawnyir 22-anr hawsher. Irsaq irtaw khoerghaq shir-awr, mqtav ghaqkhaer deuq nae Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr ciqkeuv naeq ler-euq mae. Aerkhawf, Kali-anr maqjan-eu deuq shir nar, shir-eu mirkhanq lafkhoer gaq-anr keuv-ir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr jirtsov-aer yadaq saef le-eu mae. Yeqsur Kali mqdmr-anr jeq-awr, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oeluf gar mirtsaqzaq deuq mawr ngae yangoer saef mae. Darkhaer baw-eu tersar yawkhav-aer manrdov lar-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr pyaeqghae-awr, mirma oeqcoer oeqbanq-anr mqdzer mirdzer heudzer nae khoerdzer-anr keuvni jawrluf-eu Yeqsur-anr jan-eu deuq tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr, mqtav ghaqkhaer deuq nae aqyawf-euq maeqshi bisheuq uiqlaf-awr, mq khoertav-anr sheuqghae-eu mae. Aqzaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawr. Yawqha ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawr. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawr. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawr. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.